tong kosong lukurokno saisi imang phunogui ajuthai manke yasi sorlaimang laithango hapangni jora slaijago ajuthaini nokphang subungi manlangya khoroksani jingjalbo khoroksani khani pojanobo helengri manlangya haikino keduk bisi hamprni lamao hasaljak tong kosong lukurok jongbari ganawi faike yakongni bosrobkhe chubasu sanphayo chubasu manai chasui paikhe nangsukui tongnai rok no mokol khujaya wngmani mangpli kasaka gona tisa bakakste roishabari ardi blogo khobjak bijay parani dakok pedalamoni chakma sal kolok romoi chugyani bai nok kisi kbayo tongoi ma tongo lokojong raidatei kwbangma bisi kwbangma adong rokno budroi loko adong stamkha phia jingjalni jorabo mungsa subasu manya hapang thango phayo mungsa manya tongnani birmano klaijak aboni bage hapangni thani tei lokorokni thani khorok bom drop nok khungjasak manani khatung mungtui kokasar kha khnai naidi nukhungni birmani kognotui tamsaka chini mangplibo 다버디야 한다라 집에 와서 이러 야 회배 부네 다 한네 디모나 네 노화 야로 이야 알아 비디 이야 소화니 제노 빌루 제 히치더라니 부도로 이야 부도후루 우리가 포함네 다 소관네 신이 집에 오라 그래. 이유리 야 이쪽으로 받들로 거여노로 아마래 다 한나라 회배 이다 이유리 아이 이유리 상에 부터 들에 있지. 부터 들려 티쳐라니 혼내올래요 thế tao phải biết phụ gia con 아 티야 티누 tao lấy cái gì còn nào chứ con 아 시원노 이야 시원노 시어대요 알레 아시오 이노 시에 아 그냥 베냐나 밀레니 공kom다 이야 시에노 와롱아 코메달리 이네도 콤달레 하나 레아 와라 시에노 와롱 이코리 밀레고 tao sao lại hồi về đó thế 티누 티누. 아 포레노 와롱 어때 포레노 와롱 rồi rồi 네 tại vì rồi rồi ta họ họ bắt đầu luyện na thì họ nói ta thì ta chỉ có nó phải đi họ bắt đầu luyện này tao thôi họ 다 부야 부투로 올라 다 요리 다 탈라비 거라니 thì chúng nó phải trả 자, lại 진짜 어떻게 넣어 이 우리 저는 부투로 다 Eka doyo buriwa amyola binyala belyene. Juga da watinga hamele man kada dibong na yet dibong. Tinomu cer dole le asin warong guri manye hele. Sorgaro to hichu sa chono be ya iperai olo barang dot baro jaro tumbe jolo. Mana dibong buto ele hichu hono jane lokoyo noron rinyo no san. Tomaton sipuri lekna sajoro amagoran jorani le banoro biji tebe bekan soroboro goran mane chune teja de aji jana amagoran banga sanga hene